Rwan ta, da ni'n mynd i chwarae gêm bach cyn cychwyn. Gêm bach Barti Ddu. Da chi wedi clywed am Barti Ddu, do? Be oedd Barti Ddu? Be oedd e, William? Gwyddus? Môr Leidr, Môr Leidr. Hanes difyr iawn gyn Barti Ddu, ond ydych chi'n meddwl bod o'n ddyn neis ta'n ddyn chydig bach yn drwg? Meddwl. Drwg. Dyn bach drygionus oedd Barti Ddu, dwi'n meddwl. Ond mi oedd Barti Ddu yn byw, mi gafodd ei eni yn 1682, a mi fydd o farw yn ifanc iawn yn 40 yn 1722. A mi oedd o'n byw, mi oedd o'n byw fel môr leidr yn De America rhan fwyaf ei amser. Mi oedd o'n dwyn llongau ac yn ymladd efo môr-ladron eraill, ac yn dod o hyd i lefydd newydd i fyw. Felly mae'r gêm da ni'n mynd i chwarae heddiw, rhywbeth i wneud efo Barti Ddu. A dwi'n mynd i ddeud pethau, a da chi yn mynd i wneud pethau. Felly pan dwi'n deud trysor, dwi eisiau chi gyd fynd fel hyn. Ww! Barod? Trysor. Da iawn. Sŵn gwych. Unwaith eto, trysor. Pan dwi'n deud capten, dwi eisiau chi gyd fynd fel hyn. Ai, capten! Dwy law ar y pen. Mae'n edrych yn well efo dwy law, dwi'n meddwl. Capten! Da iawn. Pan dwi yn deud môr leidr, dwi eisiau chi droi at y person drws nesaf a mynd... Da iawn. Pan dwi'n deud glanhau, dwi eisiau chi llnau y bwrdd, llnau eich sgidiau, llnau eich gwallt, llnau y wal, llnau y llawr, be bynnag da chi'n gallu gyffwrdd. Dyna ni. A pan dwi'n deud dringo'r raffau, dwi eisiau chi dringo'r raff fel hyn. Dyna ni. A un bach ar ôl, wan dychmygwch, meddyliwch, bo chi wedi bod yn stuck ar long hefo môr-ladron am fisoedd. Da chi ddim wedi molchi ers misoedd, da chi'n drewi ac yn fudur, da chi ddim wedi brwsio'ch dannedd, does a ddim bwyd neis, does a ddim dŵr glân i'w yfed. A mae yna rhywun ar y llong yn gweiddi, dwi'n gallu gweld tir! Tir! Be fysach chi'n neud os fysach chi ar y llong? Yn union! Dyna ni, dawnsio, gwneud dawns bach o hapusrwydd, gwych. Felly, gan i weld os ydych ymenydd chi wedi deffro, ac os ydych chi'n cofio rhain i gyd. Glanhau. Môr-ladron. Capten. Dringo'r raffa. Tir. Trysor. Da iawn wir. A gan bod chi wedi cofio bob un o heina, i chi hefyd, da iawn chi.